Kwirigira Mwathani na Munene wa Kagwi. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku burweja, wendi bwaku burothithagua aja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu, biria biatung'anira matuku jonthe, na uturekere mawia jetu, o ja uria turekagira baria batwitie, ugatwikia magerione, no indi utweberie uthukune. Amina. Ngukethia Maria, mujurani kuba Mwathani ari nagwe, egwe uri mutharime kiri aka bonthe, na Jesu iciara ria nda yaku uri mutharime. Maria mukembu ng'ina wa Murungu, uturombere twi eeyia, nandi na kagita ga gukua gwetu. Acia. Ingukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wampumbire na wampethirie Mukristo. No ndaritie utuku bubu, ningutegurira mathithia ja riua riri, ka jakarage ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite wiene na uthukune bunthe, kubo gwaku kurotura manani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Nkugwata ugeni rukiri rwa Jumamosi iji ya narua, nikenda tutana mbere kurimira kamunda ga nkoro. Kithomo kia mbere rukiri rwa narua ni kuma ndene ya kiroria Ezekieli 43, mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 7. Mworoto jwa kithomo ni Mwathani gucoka kiurune. Kithomo. Muntu uu ni ambikirie bwa mpingiro ya bagaiti, nabu weru bwa kwonania mwago jwa Murungu wa Israeli ni bwari antu au. Ningi ni boonekaga bumite bogaiti, nako kaju ka Mwathani karumaga ta nduuji inyingi, na nthiguru ni yojuri weru bwa mwago jwawe. Murungu ni anguuririe arambonia mantu jau, najo jakari ta jaria ambonetie riria eetite kuthiria ntuura ya Jerusalemu, kana jaria anguuririte ndi muurune jwa Kebari. Tontu buu, ndiraiguithia nthiguru ntirithitie uthiu tiirine, ndiramuthathayia. Weru buu bwa mwago jwa Mwathani buratonyera mpingirone iu bwa gaiti, bureeta mwanka kiurune. Roho wa Murungu aranjukia, arambikia kiaragone kia bwandene. Nani ndatega ndirona weru bwa mwago jwa Mwathani bujurite kiurune. Muntu uria wathimaga ararungama rutere rwakwa, nawe Mwathani arambariria ari kiurune, arambira atiri, "Mutano wa muntu, ruru ni ruriga rwakwa. Aja nio ngaturaga amwe na antu ba Israeli kenya na kenya. Antu ba Israeli na atongeria bao batikoromenithia riitwa riakwa riria ritheru kairi, kana bathathayia mirungu ya ming'uanano, bekirithia riitwa riakwa mugiro na njira ya kuthika atongeria bao akui na kiuru." Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Kristo arokumwa. Zaburi ya narua ni Zaburi 85, mustari jwa 9 mwanka mustari jwa 14. Na tukigwathania na mwini Zaburi, turirikano tukeerwa, Mwathani wetu Jesu Kristo ari tayari na ithuranirite na ibangite nontu bwa gucokerithiria ngwataniro na bara bonthe bamwonetie mugongo. Evangelio ria Mwathani wetu Jesu Kristo ja uria yandiki ni muthure Mathayo. Mwathani arokumwa. Ni Mathayo 23 mustari jwa 1 mwanka mustari jwa 12. Mworoto jwa kithomo, Jesu kwira antu baimenyere aritani ba watho na Afarisayo. Kithomo. Riu Jesu areera ntundu amwe na aritwa bawe uju, "Aritani ba watho na Afarisayo nibo betikiritue kuritana watho bwa Musa. Tontu buu, thithagieni na buthingatage jaria bakuburitana, indi bukathithagieni uria bakuthithia, niuntu jaria baritanaga tijo bathithagia. Bakamatithagia antu bangi mirigo imirito mono, indi bo batiendaga kubatethia kumikamata. Bathithagia mantu jonthe nikenda boonwa ni antu. Baogaga micibi iri na maandiko biongo na njarene ciao, na bakongeera uraja bwa nguo nikenda boonania ni babagiru. Bendete gukaragira iti biria biiki niuntu bwa antu babanene biathone, na gukaragira iti biria biega iromberone. Bendete guketherua thokone na gwitwa ni antu muritani. Indi bui butibwirite gwitwa muritani, niuntu bwinthe buri ba muru jumwe na buri na muritani umwe aki. Ningi aja nthiguru bugeeta muntu kinya uriku Baba, nikwithirwa Abagu wenu ni umwe aki, nawe ni uria uri iguru. Ningi bugeetwa mutongeria, nikwithirwa mutongeria wenu ni umwe aki, na niwe Kristo. Uria munene buru kiri bui abuiri kwithirwa ari nthumba yenu. Uria wineneagia akanyiwa, na uria winyiagia akanenegua. Baba mwene inya, Murungu wa Kenya na Kenya, ni tugukumia na gukatha na gucokeria nkatho rukiri rwa narua niuntu bwa mugambo jwaku. Tuteguri bithomo bia ntuku ija na rwenjerene ciaku ukabitharime, nikenda Ngai tumenya nkuruki uria ukonana bautwi. Amina. Mwana kwirigira Mwathani, rukiri ruthongi ruria mwene inya Murungu atutharimite naru, ningi kenda tuta na mbere kurimira kamuda ga nkuru. Ithomo bia Jumamosi iji ya narua, kithomo kia mbere kuuma ndene ya kiroria Ezekieli, ni aria Mwathani wetu Jesu Kristo akwariria antu bawe, aana ba Israeli, gukurukira kiroria uju, ati Mwathani wetu Jesu Kristo akojuria mawirane jaria jonthe ma ekite na aana bawe. Na nio ukoona akiuga, "Butikarothinika kairi, ngakaraja nabo bugakaraja." Kithomone gia Zaburi kana rwimbo rwa gwitikiria, Jesu Kristo uturirwa ari tayari. Jesu Kristo naithaganagite niuntu bwa gucokaniria na kureta ngwataniro kairi na baria bonthe mabamonetie mugongo. Kiri kithomo kia Evangelio, rukiri rwa narua, turirwa utungi tubati gutegemea. Uti muritani ungi turi nawe, guti mutongeria ungi turi nawe, tinga Mwathani wetu Jesu Kristo ari wenka. Turirwa we should focus kiri our source of importance, kana aria mawega jonthe majaumaga, na ni kiri Mwathani wetu Jesu Kristo. Rukiri rwa narua, nkarikana rwimbo rwa gikundi gitawa Casting Crowns. Baria baina bakauga atiri, baria baina bakauga, "I am because of not what I have done." Yani, ntikari u nontu bwa jaria nthithitie, ni untu bwa jaria Murungu anthithiritie. Gukombikana mwana kwirigira Mwathani uthikire rwimbo ruu rwa A Casting Crown, rwimbo ruthongi mono rwa kuathini rukiri rwa narua na mwene inya Murungu. No indi muthiene turiuga atiri, kwathikira Mwathani kwambairia na kwinyia. Inyie ndene ya Mwathani, itegure ndene ya Mwathani, na guti muntu ungi ubati kwirigirwa uturone bubu tinga Mwathani wetu Jesu Kristo. Ja Mukristo, don't focus on yourself, ugaitegera gwe uri gwe gwenka, jaria uthithitie, jaria wonete, achievement iria uri nacio, uria kiumia kirakari na uthithia mantu ja mathongi jonthe ma, focus na mwene inya Murungu, na ujukie kanya rukiri rwa narua kumucokeria nkatho nontu uri uu ukari, nontu bwa Mwathani wetu Jesu Kristo. Baba mwene inya Murungu wa Kenya na Kenya, ni ngukumia na gukatha na gucokeria nkatho rukiri rwa narua, nontu bwa family iji ya kwirigira Mwathani. Ngutegura family iji njarene ciaku Murungu wa Kenya na Kenya rukiri rwa narua, nikenda ugatutongeria, ututharime na utuonekanire, na ututharimire ntuku iji ya narua. Tutethie Mwathani baria bonthe matwakonire mugongo kuumania na biria bionthe maututharimite nabio. Tutura tutegemete antu ba nthiguru iji Murungu wa Kenya na Kenya, uritwira uri tayari ku reconcile na muntu onthe mori tayari gukwamukira rukiri rwa narua. Amukira nkatho na nkuma uri gitine giaku kia unene Murungu umwega, ututharimire uturo bubu, na wite na mbere kurikithia ngwataniro yetu nagwe, na riitwa ria Jesu Kristo twaromba na gucokia nkatho. Amina. Ingukuromba Murungu wakwa, na ingukwenda na nkoro yakwa yonthe, na ingukatha niuntu wa mpumbire na wampethire Mukristo. No ndaritie utuku bubu, ningutegurira mathithia ja riua riri, kaja karage ja uria ukwenda na ja ukumagie, undite wiyene na uthukune bunthe, kubuga kukurutura manani, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Arokumagua ithe na mutera na mumukembu, o ja kaumana nandi na magita jonthe, na maganane ja miaka aciare, kana turi bonthe ba iguru, buturombere. Mbitwa Munene Gitonga Kagwe, ibwega sana nontu bwa kugwatana ni kiumia kionthe ma, ukorire gu subscribe, ukorire gu share na achore baku, na ukorire ruju Jumapili, tugacemania rukiri ta withire, na mathaa ja thaa 10 cia ugoro tugacemania kiri mubango jwa Kwirigira Mwathani Live ndene ya Facebook. Have a blessed day. Ni riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu.